Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Age Allar cúkuriya. Aijja zedún añár zuban abas buzóde báiyain ókkol asó, añárar Rohingya mozlum muhajirin ókkol, zeçé zeçé añár abas ibá onorá fúnor, fúniba, añár mesej ibá, video mesej ibá, onorá beggúnoré cúkuriya. Foila sátor mazé onoráre añár torfóttu ekkán request gorá zaibó onorár hañsé. Ei video wá onorá like goró, no goró, yián for aibó de. Age onorá zedún báiyain ei video wá fúniba, beggúne share gorí di, hár uggúa Rohingyar hañsé foóñsai gorí onorá share goríba. Yián ekkán urgently añí onoráre ekkán mesej dir, onorár uggúa Rohingya bái añí. Añár nam óilde Zafar Ahmad Abdul Goni, añí óilam de uggúa meherumor zimmadar. Zibá uggúa meherum hoiyóre Malaysiar mazé asé, íbar zimmadar Zafar Ahmad. Tó foila sátor mazé ó báiyain, añí onoráre ze hotágin hoiyúm, hotá inoré onorá bála gorí amol goríba, eklasor sáte fúniba. Onorár bútore zodi añáre kissú báiyaine dei faro otóba dei no faro, kissú báiyaine tó support goró otóba support no goró, beggúnolla dorhar video mesej ibá. Zehetu añára ze hodin information añáráre government ottu hoór, intu añáráre hoibálla bóli añárálla foroz boinné. Tó ei hísafe onoráre añí ei video mesej ibá onorár hañsé foóñsair, hár uggúa Rohingyar hane hane, cámme cámme zaiyóre, fúniyóre amol goríba. Amol goillé onorá faida hásil gorí faribá. Ar zodi amol no goródde ói tákile Arkanot zeilla cántir sáte onorá tái no faro, moronor, moutor rastar mazé accíla, eçé-yó añára onorá zará Malaysiat eilla ze decót así ri, eçé-yó añárálla honó ekkán cánti no óibo. Eçé-yó eilla añára ocántir mazé añáráttu survive gorá foribó, suffering gorá foribó, dukko zindigi gorá foribó. Ek lombor óilde onoráre yar age bout bar eilla nosiyótor befare video banaiyóre asé, onoráre bout Rohingya báiyainnoré zará noiya otóba furan asó Malaysiar mazé, bicéc ibá Malaysiar mazé zará asó tarálla bóli, ar aró oinno oinno decór mazé zará añára refugee life or mazé, refugee bouwar mazé zará así, beggúnoré hoó zadde ibá, kiyólla añí uggúa ze Rohingya hísabe Rohingyar uore honó ekkán uçí ailé, añáráttu yó gom no lage, añárár uore yó, añárár ijjotor uore yó luksán, añára zedin aijja eto bosór foijjonto koumolla bóli, koumor future lla bóli mehénnot gorí aiyí de, tó mehénnot gorí ri honó ekkán develop, honó ekkán añárár future e bodolibar time or mazé honó ekkán eilla Allar torfóttu óiye no hoi no fari, naki onor añára hodún attitude or zoriya, añárár hodún na, sobor no tákonor zoriya, añárar uore ei Allaye entehal ókkol goré né, yiáno hoi no fari, mogor hár ekkán Allar torfóttu entehal gorér añáráre. Tó añára ze ziyót así, ze ze decót así, e decór kanunoré foila sátor mazé respect gorá foribó. Dui lombor óilde añárar zedún Rohingya ar añár zuban buzóde zedún añára refugee hísafe así, beggúnottu añára ze decót así, e decór kanunoré respect gorá foribó, e decór public oré añáráttu respect gorá foribó, hurmot gorá foribó. E decór uggúa mani bilai, uggúa januaror uddá añáráttu respect gorá foribó. Kiyólla, dec ziyánor mazé añára así, dec inor mazé refugee convention hoó de ibá sign no goré, tarforó añárar uggúa insaniyot hísafe ítara añáráre zaga diyé, añáráre rahám gorí raikké, aijja añáráre honó eçé kemot no raké, aijja ódode nizor decór mazé zeilla góror mazé nizor gór loi accíla, eilla ódode bára óileyó bára nizor gór loi cúndor gorí táki faror, ham horos gorí hái faror. Eçé zodi añára zodi e decór maincór loi zodi fungiya di dir hoilé modor gasór mazé fungiya fán óibo. Yián óilde ó báiyain, añár torfóttu onoráre aros gorír. Ar ze ziyót así, yar mazé honó ekkán problem ói tákile, eriyar maincór loi, onorá faille yiántu lori zaiyógoi, arekkán zagar mazé zaiyóre pinde ói táki óibo. Tarforó eriyar maincór loi onorá fungiya aci noiddo, mani eriyar maincór uzu suk tuli no saiyó. Kiyólla public e zodi añárar uore ocánti ói zargoi hoilé government uddá añáráre rakí no faribó. Kiyólla government hoó de ibáre public e tulé de lama. Aijja government banaiyé, hailla sailé, public e sailé de government ibáre lamai fare. Public ottu dur power asé. Aijja añára onorá refugee ókkolor halotor zoriya, aijja UNHCR or uddá, UNHCR or office ore close goríballa bóli e decór majority public ókkole eilla hoódde, lekédde, onorá social media mazé dehór. Kiyór zoriya? Onorá yián nizé buzó. Aijja video ibá banaidde, kiyólla hoidde, ó báiyain. Añára onora edin minnot goríri, aijja decór mazé zulum háiyeri, aijja nizor maa boinainore rape gorér, aijja nizor zanore second hefazot nái de, ítalla onora aijja añára dec saijjí de. Aijja dec zinor mazé añáráre zaga diyé, dec zinor mazé añáráre bukot loiyéri, nizor uggúa insán hísabe, añárar uggúa insán hísabe, insaniyot hísabe zaga diyé, dec inot zodi añára zodi, añárar torfóttu ítara zodi, añára zodi, añára uggúa mani hóraf de yían zodi añára deháidde ói tákile, Bormar military zalime ziyán hoiyé yían añára áttu sógure saiyéri, tarare yían gorí der fán noónne. Faille meérbani sobor goríba. Soboror nema Allaye de. Tuñí asó de zaga yíanor mazé ede hítta koum ók, ze honíkiya tuáñr loi zodi no bonodde ói tákile tuáñre Eilla honó ekkán burai báfedde ói tákile, burai goittó sadde ói tákile, yían to lori zagói. Eçé Malaysiar mazé zaga ekkán no. Tuñí 100 furan ógoi, tarfore tuáñr uore zodi Allar torfóttu zodi emtehán aiyér ói tákile, tuñí zaga ziyánot asó, yíanottu híjrot gorí, tuáñr to hámaha híjrot ói zagói. Kiyólla yíanot tákile tuáñlla bála no óibo, noóile tuáñr bobíccot, tuáñr fuainnolla bála no ór, noóile tuáñr zoriya yíanor ata hasé zoriya, noóile tuáñr fuainnolla honó ekkán ocánti óibo, noóile tuáñr bobíccotolla ocánti óibo, ítalla Allaye tuáñre híjrot goríbolla bóli, e thaimot tuáñlla bóli ekkán Allaye eilla ekkán tuáñlla entehál goríbo, tuáñttu yíantu lori zaibolla hoibo de, dilor mazé eilla dilot aibó de eilla hodin loiyéri ítara Allaye eilla entehál goré, tuáñttu lori zagói. Tuñí zodi adama gorí táko de ói tákileyó, tuáñr life olla, tuáñr future olla, tuáñr fuainnolla end óibo. Ítalla hoidde báiyain, ze zagar mazé onora añára zodi así de zagar mazé zodi añára zodi, ze example Malaysiar mazé, diyan plane baade ar baruwan plane mazé añára Rohingya beggún añára táki, refugee ókkol táki. Ede hítta maincólla añára miya zuwai gorí táki. Toi ze zagat asó, e zagat zodi onorlla osubida ói tákile, onor hamolla osubida ór, noóile, onor honó ekkán, future bor ocánti ói tákile, tuñí yíantu lori zaiyó goi. Lori arekkán zagar mazé zaiyéri, dukúliyo finta gorí zaiyéri tákiyó, tarforeo eriyar maincólla onora fosón no goijjó. Eriyar maincór loi onora fun giyasi noiddo. Ítara e decór citizen, e decór ede hítta. Ehón goto 2 din age mamela óiye de yían loiyéri házar házar maincé hoilla comment lekér, onora dekór, onora niz baze foródde asé, zará fori fare ítara. Eriyar maincé video banaiyére hoilla hotá ókkol añárar befare hoódde onora dekór. Toi ítalla hoidde báiyain, faille sobor goríba. Faille yíantu tuáñlla zodi ducmon foida ói tákile yíantu lori zaiba goi. Tarforeo majority Rohingyalla faida óibo, tuñí zodi eilla hoijja no dódde ói tákile wafes tará loi. Añára hoi fari ze koum loiyóre hoijja óiye koum íba beggún hoilla de añára onora beggún hoi fare, tarforeo tará ede hítta. Añárattu taráre loiyóre giya gici dibálla eddur position ot nái. Ar honó ekkán eilla bicí tuáñr uore effect gorér hoilé tuñí eriyar iye second or mazé police station zai report goríba. Tuñí zodi eddur berani, uggúa maincóre maribálla berani hoilé, tuñí report goittó gele tuáñttu dóra forer. Tuñí zaiyóre report goró, zanai rakó police station or mazé. Kanunor sáiya lo. Yá kanunor sáiya noóile tuñí, tuáñr kanun tuáñr átot loiyó, tuáñlla bóli aró házaro Rohingyar uore naforoti óite fare, bou Rohingyare koumi nefaile andár goittá mari felaibó de tákibo, loi zaiyóre aza felaibó de tákibo. Ítalla eilla noóibolla bóli cámme zedún Rohingya añára e bassán fúnor, meérbani beggúne añára Malaysiat táki, Malaysiar kanunoré respect goríba, Malaysiar public ziín asé ínoré beggúne hurmot goríba, respect goríba. Ar ítara honó ekkán hotá añáráre naforot gorí houk, noóile dei nofarouk, honó ekkán añáráre mani eilla suk lal gorí suk goi, tuñí kiyá nosaibá, assé gorí lori zaiba goi. Tarfore ítarar loi meérbani gorí, aññí tuáñrattú aros gorír. Kiyólla ehón cámme Januarir mazé, 2021 Januarir mazé, 1 Januarir mazé, zedún refugee Malaysiar mazé asé, ítara beggúnoré refugee ar asylum seeker zará refugee bonibálla entezarot asé, taráre óite refugee ókkoloré register goríbo hoór Malaysiar government or torfóttun. Añára zodi eilla goillé yían policy bodoli zaibo, yían effect óibo añárálla. Kiyólla añára eto bosór minnot gorídde, añárar fuainno eçé ekka elóm fori faribálla, ham horos gorí duwa bát tuwa hái cánti sáte táki faribálla, baade zetodin añára Malaysiar mazé así, temporary r uore, simantarar uore, etodin zeto añára cántir sáte táki fari, cántir sáte ham gorí hái fari, añára zeto hospital mazé dabai gorí fari, Añárar fuain sóne elóm gorí, toi ehón government ot policy yián óre añárare modot goríbolla buli policy loiye. Ya zodi añára zodi e decóitta maincór loi zodi fun giya dir hoile, gasa gasi hoile, ítarattú policy asé, yián bodoli zaiboi. Ó dode añárattú e góror laitta, e góror lati bara há foribo, bolo moton lati hátta foribo, ó dode sinta ocántiye, zará hodún innocent, honókkan ailet kulo no zadde, manúic ín uddá tuáñralla buli duk faibo, ínor zindigi uddá boba fiyaibo. Yíanolla buli meherbani, añí tuáñrare aró dur gorí de, lamba gorí añí video ibá no hoi, baiththá gorí. Yíanor mazé tuáñrattú buzí zaibo, hojja hotá ibá yían kiyólla añí hoidde. Kiyólla onorare nosiyótor video ibá añí tuáñrare nosiyót gorí de. Añárare hár department ottu contact gorí aiyér, baade e decór NGO ókkole, e decór parliament MP ókkole contact gorér, Zafor ibá kiyór mamala, ín lekélla. Bout zone bout dilla text message lekédde asé WhatsApp or mazé, bout zone añárare fún or uore direct hotá hoi aiyér de, bout ín le government manúic ókkole añárar loi dola ódde asé aiyér de, e mamala ziín soler ínor befare. Ítalla tará añárare zeddur message diyé nosiyót goríbolla, eddur tuáñrare nosiyót gorír, manon no manon yían tuáñrar, baki gán uore honókkan mosiyót óile yían añárare tuáñra bura no hoiyó, tuáñra nizere nize kenza gorá foribo, nizor kualor mazé nize duk rakíba, e thaim mazé honíkiye kissú hoi no faribó. Añárar uddá tuáñra matíbolla muk bondó gorí di felor, sámne añára ya zendilla matir, tuáñralla, tuáñrar bála buralla, éilla Arkanor mazé zulum gorí dilla, sámne añára mati faribálla rasta uddá no tákibo tuáñrar zoriya. Ítalla hoidde báiyain, ekzone goríba, 10 báiye duk faibo. Arkanor mazé to uggúa oinno ducmon loiyóre añára honóggua tíyai no fari. Ducmonore dorai no, beggún jan mal beggún átot loiyóre, kissú doriyat moror goi, kissú kulot moror, kissú ejonor átot moror, kissú eçe detention camp or mazé moror. Tui jan basaibálla aiccó de, aijja jan basaibálla aiccó de, zodi tuáñr janore tui hefazot no, tui ar zonor janore zodi luksan goródde ói tákile, tui insaniyot óile né? Tui añárare insaniyot mani ehón UNHCR or uore uddá hoto boro boro dabba ókkol zar. UNHCR or uore uddá dabba zar de kiyólla, fuainne zodi hosúri óile bafmar uore aiyé. Tui UNHCR óile ba refugee r bafma boinne. Te añára refugee ókkole zodi honókkan eçe hosúri gorídde ói tákile, ín ódde dabba ibá UNHCR or uore zargói, ar óile zará community leader ókkol asé, tarár uore aiyé dabba. Ehón tuáñra dehór comment or mazé eçe añárar meherumor namor uddá dóri añár loi uddá féssi gorí hoto dilla comment ókkol lekér. Kiyólla hár ekkán zagar mazé zaiyóre añára Rohingyalla buli genocide gorédde ínor befare eçe añára South Asia country r mazé dukkór halot así de, ín uore ze time mazé añára highlight gorír, ín uore sual zuwab gorír. Te yíanor mazé añárare maincé beci target gorér. Te ítalla hoidde báiyain, añárare yó tuáñra, añárar uzu ekká só, tuáñra yó cánti táibolla kucíc goró. Meherban faile sobor goríba, ei decór maincór loi abar tuáñrare hoidde, ei decór maincór loi tuáñra fún giya gi noiddo. Ei decór kanunore respect goró, ei decór maincóre tuáñra respect goró, leza goró. Honóggua eriyar maincé zodi tuáñrare bura hoilé yíanor mazé yíanore asté gorí yíantu lori zaigói, ulda no hoiyó. Añárare sisi goródde no báiyain. Tuáñra burai goríba, baade añárare naforot goríba, hodin hode, Zafarulla buli hode añára aijja inle hode. Tuáñra añár uore diyaiyó, beggín. Tuáñrar hásolot zoriya, tuáñrar solasol zoriya, tuáñrar attitude zoriya, añára tuáñrare naforot goródde yían, añára yían no báfir, añára ar zonor fiçe uore félai di. Tuáñra nize nize báfi sógoi. Añára ki golti rastat así, naki burai rastat así? Fañs ottó nuwas azan dede añára honóggua mani fañs ottó nuwas no fori, 24 gónta fitna, 24 gónta naforoti, leader-ore galali goríba, activist ókkolore galali goríba, baade honóggua bála gua alom zodi nosiyot goille íbare burai nozore saiba, íbare beizzoti goríba. To añára onorare ar tuáñralla hon matibo re. Tala hoide báiyain, onorare añí azzuri maf sair. Meherbani tuáñrattú añí hát, please, azzuri maf sair onorare añí. Ar boddain no aiyér báiyain, enough. Ar boddain no aiyér, meherbani añárar dukkór minnotore tuáñra borbad no goijjó. Añára minnot goitte goitte ehana fuisa sokku sára, ehana fuisa tuáñrattú no loiyéri nizor jan mal loi kurbani gorí eddur fonto tuáñralla buli gorí aiccí. Cámmar gano tuáñra meherbani di sobor gorí di government-e ziyán hoór yíanoré goittó dibálla tuáñra mouka do, sobor goró. Ar document dile age zila 1990 sór mazé Tattangkura, Kusi sór mazé zila eçe aṭṭo aṭṭo pass diyé, special pass diyé eçe ki e decót taxi-re ki hoódde laiti tenge bainne, ede hitta maincóre inla no goijjó. Document dileyó document yíanoré cúndor gorí, document yían loi táibar fán gorí, Ede hítta maincé ador gorban gorí soliba. Osudi añárar toufikot, añárar nosibot asé de ói tákile Malaysiar gormente document dibo hoddé yián. Toi yián zudi añára zudi hásil goittó no óile añárattú sobor gora foribó. Añárar uore zeto boro enzam ókkol aiyé ki inore sobor gorí di. Añárattú no mati boi táka foribó. Kiyólla báiyain, ehón social mediar zobana, ze zindi fare bum gorí di giya gorí di fele, viral gorí di fele, tuáñra dehór, hár ekkán mamela viral ódde. Góror maze fadileyó mutile uddá viral ói zargói. Kiyólla, zehetu añárar hálotore oinno koume zehetu añárare burai no báfe, oinno oinno koume añáralla mater. E decor maze tinnúa koum asé, majority hísabe, majority Malayu óile second majority, Cina, India, beggún añáralla mater, beggún añáralla abas tuler. Aijja Cinar MP, Indiar MP ókkole añáralla abas tuler de no, añáralla hár time solidarity ói di ham gorer de no. Aijja ítara koumore zudi añára luksán gorer de ói tákile, ítara koumore zudi añára zudi eilla effect ehón gorer de ói tákile, ítara añáralla matibo né? Ítara añárare defend goribo né? Ítalla ítara yó añáralla mati fare fán, añára yó mati fari fán, gormente añárare defend goribo fán, añárattú sobor gora foribó. Hár ekkán hamore sobor goille kamiyabi. Sobor no goille mosibot, nizor mosibot nize aníba de. Ítalla hoidde báiyain, acá gorí tuáñra añár message eddúror maze buzí faror. Añí ki hoitó saidde, añí bec lamba gorí hotá no hoidde kiyólla, video ibá aijja banaidde, aijja ho tarík? Aijja 2 tarík December 2025-ot. Video ibá aijja banaidde, yiántu 3 din age mamela óiye, bade ore Pinangor maze ódde murder case mamela óiye, ódde Borma ókkole Borma ókkole marer, bade ore Pucchungor maze, ore Keddar maze, ore ki hoódde Johor Barur maze, in beggín bidecitta ókkole bidecitta ókkole maredde. Toi ede zudi illa mamela zudi crime ókkol beci ói gele, e time government uddá añárare basai no faribo, government uddá añárare basaibolla rasta no tákibo zudi public urustul goille. Tolla public ottu añárare dekíle rahám gore fán, public e añárare dekíle añáralla tará nize baze abas tule fán, añáralla solidarity ói ai fán, añárattú illa gorí sola foribó, illa cóñço gorí sola foribó. Ar hodún bái enne motorcycle solo, añárattú to license nai nai, mani tiga lora solor, rastar maze hoçé helmet, hoçé hottór hottór bisi hodún loi ri, main rastattú zor goi, tuáñr motor honó ekkán hodún gari accident óibo. Tuñí illa boro boro bisi ókkol loi zaile tuñí ekkán lori bára gorí loi zai faror. Ar e decor maincór sókor sámne no forer. Te ín beggín añárar goltir zoriya añárar uore eddúr edin mosibot aiyér de báiyain. Zudi añára zudi ei mosibottú basito mone hoile ek lombor añárar ahlakore bodolo. Allar hókum nobir torikar bútore solo. Zudi Allar hókum nobir torikar bútore añára soli faijjó, añára duniyaitou kamiyabi, akératou kamiyabi. Zudi añára duniyar sabacir uore fori zai hoile, akérat zudi félai diyo hoile, añára duniyaitou nakamiyabi óiyum. Tolla báiyain, añí onorar hañsé azguri maf saidde báiyain, meherbani bura hamottú ruthi aizogoi, bura hamottú basi di, bála hamor maze lagi re táko. Allar hókum nobir torikar solo, incállah kamiyabi. Hár uggwá insán añáralla buli, zedin añára Allar hókum nobir torikar ham gorí faijjum, ei din añáralla buli hár uggwá insán zati añárar fúañti tíaiyeri, añárar hók, añárar right, Arkanor zobinolla buli ham goríbo. Zodi añára zodi Allar hókum nobir torikar bútore goli faridde ói tákile, Allar hókum nobir torikar bútore ai faridde ói tákile, hár ekkán añáralla duniyaitou kamiyabi, akératou kamiyabi, añárar acáre Allah fura goríbo. Añára zin sópponot báfir, zin sóppon loi ri, dream loi así, beggín Allah añárare kamiyab goríbo. Zodi añára Allar hókum no manir, nobir hókum no manir, duniyar kanun loi fori boi tákileyó, añára Allah ye añárare honó uggwá insánore hedayet di, añáralla, añárar mosolar hól gorí no dibo. Tolla hó báiyain, meherbani gorí sobor goró, e decor uggwá gura fua óito gura uggwá, e decor uggwá januar uddá dekíle muhabbot goríba, rahám goríba, respect goríba. Yián óilde añáttu hottú báiyain nosiyot hísabe añí onoráre hoóir. Bakigán nosiyot fúnor no fúnor yián tuáñrar genda, mogor añáráre zeddúr añárar accountability, responsibility asé, yián añárar hók añára adai gorír, bakigán tuáñrar uore félai di, fúnor no fúnor yián tuáñrar genda. Tó acá gorí buzí faijjó báiyain, añár hotár mazé honó ekkán golti óile maf gorí diyó, añí hotá lamba gorí no hoóidde kiyólla. Mamela óiye ín ore añí muge zubane no hoóir, beggúne hoói faro, midiyar mazé, bor hár uggwá midiyar mazé aigiyói mamela ín, eçe midiyar, ítara social midiyar ekonor mazé, komentor mazé ki lekér, ki no lekér tuáñra dehór, ar social midiyar mazé eriyar koume ki hoór no hoór ín tuáñra dehór, fúnor. Lamba gorí hotá ítalla ín no hoóidde, añí tuáñrare normally di ekkán message, Ibá didde onora issue kiyór uore hoódde yián onora beggúne buzí faijjó buli acá gorír. Te assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Faille please meherbani gorí tuáñra crime ottu basi tákiba, criminal ham ottu basi tákiba, ze hono fraud goródde bái en ókkol asó ere, ín ottu basi táki fari. Tákile onora honikiyé duk di no faribó, onora honikiyé zulum gorí no faribó. Zodi añára ei tinnán zinis ottu basi táki dói tákile. Fuisá hodin hamaile fa, ijjot hodiyan, nizor dignity luksán ói gile yián abar anon easy no. Yián ore abar tuli anon easy no. Ítalla video lamba óile onora fúinno beggúne, meherbani video onora hár uggwá bái enne Rohingyar sámme za foóñse fán. Toi meherbani government e ziyán aibóre 1 tarík January 2006 mazé ziyán añáráre goríbolla sar, Allah óite fare taráre rahámot gorouk, hedayet douk. Ze yián goille óite fare añárar maincóre ham horos gorí faribó, oto aziya 2 tarík parliament or mazé, ziba Subangor YB MP, ziba honorable íbaye sual abar goijje. Toi NGO r, añára, onora zara NGO ókkol asé, tara íbare pressure zon, íba sual goijje, sual yián dure zuab di aicce. January r 1 tarík 2026 mazé ítara cúru goríbo register. Toi ere refugee boinne ítarare goríbo, refugee no bonode ítarare goríbo, zara online register goijje, tarare ódede daftar goríbo, register goríbo. Toi yián already officially aijja parliament or mazé hoiye, aijja 2 tarík December 2025 or mazé aijja parliament or mazé hoiye. Yián onora fúinno social media mazé faiyo, kiyé buzor, kiyé no buzor. Toi buzí no zanile mola hotá zane de, ítarattú fusár loiya, mogor añí buzái di tura guri onorare, añárare mani tinnán issue ítara register goríba, tinnán issue ítara añárare goríbo hor, ek óilde fuain fonná fori fariban, dui lombor, hospital mazé dabai gorí fariban, hom hossá loi, tin lombor, ham horos gorí ere, zin Barwan Pindor mazé añára así, ere bútore añára ham horos gorí hái fariban, illa mouka gorí dibo hor. Te beggúne dua goró, Malaysiar maincólla, Malaysiar government olla, Malaysiar zobin olla. Toi acá gorí onora zodi ar honikiyé zodi nizor egan ucá anodde táile meherbani Malaysia mazé no ainno, bon goró tuáñra. Manúic ana ani bon goró, tuáñrar ín or zoriya aró añárar ham ín deri ói zagói, aró manúic ar tákile ítarattú goittó sar yián goittó no goré. Toi ere hodún manúic aijja 7 bosór, 8 bosór ere ziyólor mazé foóñser, tarare eri dibolla ekkán policy loile ar hodún aiyé foóñse goi. Toi ítara ín ore abar delay gorí fele. Ítalla ín or zoriya ere asé de manúic ín o duk far, ere camp or mazé ziyólot asé de manúic ín o duk far. Te ítara e duk no faban, tuáñra yó ere zara asó, tuáñra yó ekkán opportunity faban, e government e opportunity ziyán dibo yián tuáñra hásil gorí fariban, sobor goró. Ere zara Bangladecot asó, ítara Bangladecot táko, refugee camp or mazé. Ar zara Thailandot asó, ítara Thailandot táko, ere no aiccó Malaysiar, meherbani. Añí tuáñrattú mana gorí, tuáñra Malaysiar mazé no aiccó, aiyóre cánti no faiba. Yar sámne UNHCR uddá illa new registration gorí no faribo de yián dahá zar, zodi government e zodi átot loiya óile, ere ar UNHCR e new registration ar gorí no faribo, beggín government or uore zaiboi. E time mazé lot faiya óile óde government e dóri iri bout dilla aiyé yu goríbo. Ítara ín gorónor mani óilde, mani refugee bec no banon dec yiánor mazé, main óilde. Ibá gorónor mani óilde register refugee ar ere bec no boni no aiyón, eddúror mazé ítara control goríbolla sar. Te yián onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar hotár mazé honó ekkán gulti óile maf gorí diyo. Video lamba óile onora duk suk gorí fúniba, diri faille beggúne share mariba. Hár uggwá Rohingya Malaysiat asé de beggúne fúni fariban. Assalamu alaikum.